Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi Beddemma, c'est pas en direct. Surfut-iyi, Allah ɣaleb, ass-agi i tikkelt nniḍen ur d-nxeddem ara direct, meɛna ad d-nawi isallen ineggura i d-yeffɣen ladɣa ass-akini, ayen yessefraḥen neɣ la bonne nouvelle n wass-akini i yimsebɣiyen n la JSK neɣ les supporters-ines, d rrbeḥ i d-terbeḥ la JSK di Qsenṭina, sin yiswiyen ɣer yiwen, mačči kan d rrbeḥ i d-terbeḥ, d tuɣalin n la confiance i d-yuɣalen ɣer l'équipe, mbeɛd imi akken teẓram texṣer-d taqbuct n la CAF di Cotonou, u mbeɛd texdem match nul dagini d Nnehd. Ayakini yekcem ccek imyura, imsebɣiyen n la JSK, ass-akini am imyuraren, am yimsebɣiyen, am yimḍebbren, bla ccek, kul akken ma llan, teqqel-iten-id la confiance imi terbeḥ dihna di Qsenṭina la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. I taggara, Ben Crifa yegalizi-d uqbel Buleḥya ad d-yawi iswi-ines, iswi icebḥen s waṭas. D aya i yeǧǧan la JSK terbeḥ-d. Mačči terbeḥ-d kan diɣenni, terra-d ttar, terra-d ttar, axaṭer niqal texṣer dagini deg uḥric amenzu n tilɣuɣa, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac dagi deg unnar umenzu n novembre. Terra-d ttar imi i d-terbeḥ dihina. Donc voilà, ass-akini lferḥ, ferḥayen akken qqaren, terbeḥ-d la JSK. Tura d acu i d-itteddun ar zdat? Llant temliliyin i yettrajun la JSK, meɛna uqbel aya ad nwali timahat le classement, anda la JSK tuẓ-d ɣer zdat imi d-tewwi tlata tneqqiḍin dihina di, amek i s-qqaren, di Qsenṭina. Donc teqqel-d tura, niqal tella deg umkan wis 9, tura teqqel-d ɣer umkan wis 7. Wis 7 s 49 tneqqiḍin. Ur ẓriɣ ara acu ɣef ur d-yettali ara winna takini. Voilà, attan deg umkan wis 7 s 49 tneqqiḍin, tɛedda-d zdat l'Olympique n Lemdeyya, akka tettwalim dakini. Donc Lemdeyya, normalement, turar ass-akini ula d nettat. Surfet-iyi ad d-awiɣ akkit les résultats i axir, ad wen-id-fkeɣ akkit les résultats i d-yeffɣen ass-akini, les résultats n wass-akini, voilà, tella la JSK, bien sûr, ẓriɣ ara, j'ai un problème technique dakini yettezzi, ilaq ad t-regliɣ s lɛejlan. Donc ass-akini llant-d snat temliliyin, takini n la JSK, bien sûr, akked tin n Nnehd Ḥusen Dey i d-yellan deg unnar n 20 ɣuct, anda terbeḥ Nnehd tlata yiswiyen ɣer ulac. Voilà. Donc la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen, Nnehd terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac. L'Olympique n Lemdeyya, nettat, lweqt-igi, normalement, ad d-tetbeɛ la JSK deg umkan wis 8 s 48 tneqqiḍin, akka d-twalim di le classement-akini i d-nḥawec. Di tqacuct tilɣuɣa d Sṭif, attan s 61 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id CRB s 60 tneqqiḍin, meɛna tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil nettat akked la JSK. Umbeɛd la JS Ṣawra, 58 tneqqiḍin, qrib i terbeḥ iḍelli Sṭif, finalement tigalizi-d Sṭif. L'USMA i d-yuɣalen s lqewwa, 53 tneqqiḍin, l'MC Oran deg umkan wis 5 s 53 tneqqiḍin ula d nettat, Lmuludya n Lezzayer s 50 tneqqiḍin, la JSK s, akka tettwalim, s 49 tneqqiḍin u tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil, rebɛa temliliyin n leɛḍil i teẓram belli d tid n timliliyin n leɛḍil n la JSK, d tin n CRB, d tamezwarut, sin ɣer-s l'USMA, sin ɣer-s, bien sûr, d Lwidad n Tlemsan, umbeɛd d la JSM Skikda. Mazal la LFP ur d-tefki ara, ur d-tenni ara i lweqt ara d-yili wayakini, i lweqt ara d-ilint temliliyin-akini. Donc la JSK ad tesɛu aṭas la pression ara yilin fell-as bac ad terbeḥ timliliyin-akini, ad tqerreb ɣer podium, u diɣen tesɛa timlilit n taggara n teqbuct n la Ligue, nettat akked Magra. Magra irebḥen iḍelli 3 yiswiyen ɣer ulac, akken teẓram, nettat zdat n Burǧ Buɛrariǧ di Magra, bien sûr, di Lemsila, 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ. Donc, voilà, d wakini kan i d l'essentiel i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi. Ass-agi tɛedda temlilit akken iwata. Neḍmeɛ niqal ad d-tɛeddi di tiliẓri, télévision, TV6, même la JSK t'annonce-itt-id di la page Facebook-ines belli ad d-tɛeddi TV6, finalement ulac. Finalement, ur nwala ara di TV6, nwala c'est un live i d-xedmen dinna, di Qsenṭina, wi imsebɣiyen i yettabaɛen CSC, nutni i d-ixedmen live, ifi nwala amek i d-tella temlilit. Terbeḥ-d la JSK, akka tettwalim, terbeḥ-d à l'extérieur, deg inurar nniḍen, dakini ɣur-neɣ deg unnar umenzu n novembre, il y a un problème, ad s-tiniḍ am wakken yella yiwen uɣbel, uɛekkiṛ yesɛa dakini ur trebbeḥ ara akken ilaq, la JSK txeddem les matchs nuls, tiswiɛin txeṣṣer, dɣa ɣef wayakini, tessawel-d iḍelli yiwet n temsebɣit n la JSK, Tilelli, di Bwira. Niqal weɛdeɣ-tt ad nexdem direct, ad d-tessiwel, ad d-tɛeddi. Mais ad wen-id-iniɣ kan d acu i d-tenna, tefka-d une proposition, tenna-d acuɣef imḍebbren n la JSK, imi walan lḥala n unnar umenzu n novembre diri-t, ad ṭelben ad ɛiwden la domiciliation, ad d-ruḥen ar daki ar Bwira, i Bwira yella unnar lɛali dinna, tezmer ad txeddem les matchs-ines la JSK dinna, wa ad terbeḥ mebla iɣeblan, d'autant plus tesɛa les supporters dinna, xas i huis clos yellan, même ar zdat uqbel ad qeɛden annar akkin umenzu n novembre, ad truḥ ar dakini. Tenna-t-id akka Tilelli, nniɣ-as ad wen-id-hedreɣ fell-as, ma d Tilelli, ad s-nini surfeɣ, c'est pas un direct i nexdem ass-akini, donc ur nezmir ara ad kem-id-nesɛeddi. Mazal ar zdat, bien sûr, llant temliliyin i d-itteddun, timlilit i d-itteddun ass n 23 akini, ma ur tbeddel ara la date la LFP, ad d-tili la JSK, d timlilit nettat akked Relizane, di Relizane normalement. Umbeɛd ad d-terzu Lmuludya n Lezzayer ar daki, ar unnar umenzu n novembre, ass n 27 yulyu akini, meɛna ur neẓri ara amek ara d-yili wayakini. Voilà, d waki kan ara d-. Dɣa atta Tilelli i d-issawlen. Azul a Tilelli. Azul a Dda Muḥ, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va? Aql-i ttunrujistriɣ, dɣa ma yella kra ad d-tiniḍ, asawaḍ ɣur-m ad d-yeddu i l'émission akini i ttheggiɣ. Aql-i en direct. Aql-akem, ad s-nini en direct, tura ttheggiɣ l'émission, ad ttunrujistriɣ, ad tt-id-sɛeddiɣ ɣef 9. Voilà. Ṣafi, mazal ur tseǧǧleḍ kan. Tura d aseǧǧel, d aseǧǧel. Donc, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, aql-i ttseǧǧileɣ-kem. Voilà, tura i d-hedreɣ fell-am, nniɣ-as tessawel-d iḍelli, tenna-d acuɣef la JSK ur s-ttbeddilen ara lestad, ad d-truḥ ar daki ar Bwira, tezmer, nesɛa annar daki d lɛali-t, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-m. Ah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wala d Dda Muḥ. Tura, ass-a tura ma tagi di Qsenṭina, tella tferḥen-aɣ-d, lḥemdullah, nexṣer 1-0, nuɣal deg lmatch. Absolument. U diɣen ayen yessefraḥen, c'est que tuɣal-d la confiance n les joueurs. Dayen tura, mi nerbeḥ match-agi xlaṣ. Dayen tura ndimari. Voilà. Tura le proche. Inchallah, ndimari, inchallah. Ncallah les matchs, les cinq matchs, les derniers matchs ineggura di Tizi Uzzu. Oui. Ma yehwa-yasen Rebbi, la direction n JSK ad muqlen anda ad ten-leɛben. Oui. C'est grave, ad leɛben deg stade Minna. Oui. Ad nruḥ kan akka des fois. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Maca ur yettwaxdam ara akk ddabex uḍar winna. Ur yettwaxdam ara akk. Yexṣer, yefsed acḥal ayakini. Ma nmuqel annar iger akken les matchs-agi, sinon c'est pas la peine akk ad ten-leɛben Tizi Uzzu, xaṭer ur yettwalɛab ara. Mačči d Oui. Oui. Ur d-yeqqim d lqeṣṣa d walu, ɣelqen tawwurt, ad ruḥen anda ara leɛben. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣwab, d ṣṣwab. Ini-yi-d kan, twalaḍ le match ass-akini? Wallah, ma ẓriɣ akk a Dda Muḥ, le match, deg la télé, iruḥ-iyi signal, ur ẓriɣ amek i t-ṭṭfen, anda i t-ṭṭfen. Xedmen-t-id deg winna, c'est un live kan akka sur internet. Donc, ur t-nwala ara di tiliẓri. Ur sɛiɣ ara l'internet. Ur d-iɛedda ara i tilivizyu. Lḥaq deg la chaîne 2. Oui, l'essentiel rebḥen. Lḥaq deg la chaîne 2, ɛeǧben-iyi amek i d-uɣalen deg match, lḥaq, Oui. Leɛben tactiquement, physiquement. Bien, yeɛni, vraiment, akken ad tuɣal la confiance. Absolument. Nessaram, ncallah, akk akka les matchs retard. Oui. Ad nelḥeq, ncallah, ɣer podium, au moins, xerṣum deuxième place. Ncallah ad kemmlen akkagi. Voilà. Ncallah ad kemmlen akkagi, ncallah ad d-awin iman-nsen akk les matchs-agi ineggura. Oui. Ad kemmlen kan rythme-agi, nawi la coupe de la Ligue. Oui. Cwiya, cwiya tura. Lmuhim, atna d ass-agi, au moins, kksen akk ayen asmi la Coupe d'Afrique. Oui. Lḥal, tura, zemreɣ ad d-iniɣ tuɣal-iten-id la confiance. Xaṭer yewɛer bac ad tafeḍ 1-0, ad tuɣal di lmatch. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, yewɛer. Ça veut dire tuɣal-iten-id la confiance. Mi d-uɣalen deg lmatch, tuɣal-iten-id la confiance. Absolument. C'est-à-dire, ttun tamsalt-nni la CAF, tura ceɣlen d wayen nniḍen, tura tetteddu-d la finale la Coupe de la Ligue, plus le podium diɣenni, ma yella mazal ṭṭmeɛ kra, ad tali ɣer le podium. Mazal ṭṭmeɛ, mazal ṭṭmeɛ, ma teqqim akka, ad teddu lḥaǧa. Ya imma d la coupe, ya imma d podium, deuxième place, neɣ ur nessaram ara d première place, ma tusa-d telha. Yezmer lḥal, tura ma yella tiyaḍ xeṣrent akk, tesɛa les matchs, quand même, tesɛa assez de matchs zdat-s, ma terbeḥ-iten akk, ad tɛeddi d tamezwarut, pourquoi pas. Acḥal i tesɛa les points tura? Tura tesɛa 49 points, ma ur ɣliṭeɣ ara, rajid, ad am-ten-id-iniɣ rapidement. 46 neɣ 40? Tesɛa tura akkagi 49 points i tesɛa la JSK. Ça veut dire 49 points. Ça veut dire ǧǧant-tt Sṭif i d tamezwarut, teǧǧa-tt s 12 les points. S 12 les points, nettat tesɛa quatre matchs en retard, ma terbeḥ les quatre matchs en retard, akkenni attan ula d nettat deg umkan wis amezwaru, yid-s. Ncallah. Oui. Ncallah, la direction n JSK ad d-kksen Oui. Annar iṣebḥen akk, ya imma d tazwara, ya imma d lmuqlen annar nitni ara yextiren, mais Tizi Uzzu, c'est pas la peine akk ad kemmlen cinq matchs ineggura. Xaṭer mačči diri-t. Ncallah, ihṛin-nneɣ, nekkni xaṭer d ayen yelhan kan i nessaram i JSK, xaṭer nḥemmel la pression. Oui, oui, oui. Aṭas n les matchs, stade Minna yelha, la, la. Eh ben, ncallah, ncallah, ma ṭelben diɣen ad ten-id-qeblen, xaṭer ma ur ten-id-qbilen ara i la ligue de football, ur zmiren ara, hein? Nitni ad demandin, ncallah ad qeblen. Oui. Mi ad tmuqel, mačči la ligue, la ligue ad tmuqel la santé n yijewwuren. Bien sûr, bien sûr, c'est dangereux. Ma yemmut ujewwur, umbeɛd ad nuɣal ad nendem. Bɛid ccer, oui, d ṣṣeḥ. Bɛid ccer, bɛid ccer fell-asen, mi asmi yemmut, wi yeẓran. Oui, oui, oui. Oui, asmi yemmut, yeɣli yemmut. Ah oui, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ncallah, tura ncallah ad sellen i teɣri-nneɣ, ad kemmlen les matchs ineggura, ad muqlen stade i ten-iwulmen. Oui. Axaṭer atan di berra d-ttawin les résultats di Tizi Uzzu, ulac, c'est pas la peine meqqar. Oui. Ih, akka Dda Muḥ, tanemmirt-im, bravo, bravo. Tanemmirt, Tilelli. Ferḥen-aɣ-d, ncallah ad kemmlen akkagi kan. Ncallah. Ad sersen iḍarren-nsen deg lqaɛa kan, ad kemmlen akk les matchs-agi s ttawil kan, s ttawil. Ncallah. Wala xaṭer atan yeḥma lḥal. Oui. Ncallah, ad ten-iwefeq Rebbi akk, ncallah. Ncallah. Nniɣ-ak lehna, a Dda Muḥ, ruḥ d wayeḍ. Slama. Ṣaḥa, tanemmirt-im a Tilelli. Tanemmirt. Aya, slama. Tanemmirt i Tilelli i d-yellan yid-neɣ di Bwira, ad s-iniɣ tanemmirt-is. Tanemmirt-is, tessawel-d par hasard, tufa-d ttenregistriɣ. Donc, teslam-as-id, hedreɣ-awen-id déjà fell-as, tenna-d akka mer lebɣi ad beddlen annar i gar ad tturaren les matchs ineggura. En attendant, soit ad beddlen le tartan akken i xeddmen i unnar umenzu n novembre, soit ad ɣiwlen i les travaux n unnar-ina n Buxalfa, i mazal, il est à 85%, 25%-nni, c'est vrai, 25% pour un grand stade, mais am ticki ad tɛiwdeḍ le stade akini n 1er novembre, mais c'est ça. Donc, yiwet deg-sen, yiwen lḥal deg-sen. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, d aya kan i d-nḥawec. Timliliyin i d-itteddun, nniɣ-awen-tent-id. La JSK ad turar nettat akk les matchs i d-itteddun. Donc, le match n Relizane JSK, ass n 23 juillet akini, ḥaca ma beddlen diɣenni la date, la LFP. Wis sin, la JSK ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer ass n 27 juillet, ɣer dakini, c'est la 34e journée. Voilà. Umbeɛd ad d-ggrint la 35e, la 36e et la 37e journée. L'Olympique Lmedya JSK, JSK Entente de Sétif, akked diɣenni JSK USM Belɛebbas, surfet-iyi, mazal une autre journée, le PAC ad terzu la JSK, le PAC, diɣenni la 38e journée. Voilà, donc, quand même, tesɛa, acḥal i tesɛa akka les dernières journées d mazal? Sebɛa les journées, plus rebɛa les journées n leɛḍil, les quatre matchs en retard, i wen-id-nniɣ déjà, i tesɛa d CRB JSK, USMA JSK, JSK Wydad de Tlemcen, JSM Skikda, JSK. Voilà, rebɛa les matchs en retard, rnu-yas sebɛa les matchs en retard i d-mazal di tilɣuɣa. Voilà, d acu les matchs i tesɛa la JSK i tt-yettrajun. Neḍmeɛ ad terbeḥ un maximum bac ad tqerreb ar zdat u ad tfak di le podium. D wagi kan a wen-id-awiɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ad nuɣal azekka akked taffa-yakini di tedwilt, balak ad nexdem en direct azekka. Ass-akini ɣlin-iyi-d kra iɣeblan, d ayifi, nniɣ-as ad enregistriɣ bac ad fruɣ iɣeblan i sɛiɣ, c'est privé. Umbeɛd, bien sûr, ad nuɣal srid i tikkelt nniḍen, xas diɣenni les directs neqqel nefcel cwiya. Ula d wid i nḥemmel ttun-aɣ, nebda ula d nekkni ntettu leqdic-akini. A wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, a wen-iniɣ diɣenni mebruk lɛid-nwen, s azekka d lɛid, azekka ad nuẓum, nekkni s yinselmen nettuẓum yum Ɛarafa, ilaq ad nuẓum, d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, donc, d ssunna diɣenni n Sidna Muḥemmed, ṣella ɛlihi wa sallam, ad nuẓum, umbeɛd d lɛid, lɛid tameqqrant, anda inselmen zellun ayen zemren ad t-zlun, win izemren ad yezlu, d ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, bac ad tqerrben ar Rebbi sebḥanu. Taqsiṭ n zellu-yakini, seg Sidna Ibrahim Lxalil iruḥ ad isebbel mmi-s ɣef Rebbi sebḥanu, imi yurga ad t-yezlu, ilaq ad t-yezlu. Netta ɣur-s imi yurga, ilaq ad t-yexdem. Taggara, Rebbi iceyyeɛ-as-id lmalaykat i s-id-yewwin d acu ara yezlu, u ad teffeɣ targit-ines, en même temps, u ad yezlu, deg imir xeddmen-tt la tradition akini di tmura n yinselmen. Ad wen-iniɣ ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, mebruk lɛid-nwen, akk lɛid n twaculin-nwen anda ma tellam, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.